Le castro de Baronia est une fortification caractéristique de la culture des castros. La culture des castros est une expression utilisée en archéologie. Elle désigne la culture du nord-ouest de la péninsule ibérique. La période va de la fin de l'âge du bronze jusqu'au 1er siècle. La caractéristique la plus notable de cette culture sont les villages fortifiés et les îles forts, connus sous le nom de castro. Le nom de castro vient du latin castrum, château. La culture des castros a commencé à se développer pendant l'âge du bronze final. Elle est le résultat d'une forte influence culturelle sur les populations indigènes venues d'Europe centrale, des régions atlantiques et méditerranéennes. Dans la période de fondation, les castros se sont étendus du sud vers le nord et du littoral vers l'intérieur de la péninsule ibérique. Cela indiquant peut-être une culture tournée vers la mer et la navigation. Cette culture a continué son extension et son développement pendant 2 siècles. Jusqu'à ce que l'influence de la République romaine commence à se faire sentir au cœur de l'ère culturelle des castros. On estime cette rencontre aux alentours du IIe siècle avant l'ère commune. La culture subit quelques transformations pendant la conquête romaine et la formation de la province romaine de Galice, jusqu'à sa disparition définitive au IVe siècle. L'exploitation minière et la métallurgie constituent une part importante de l'économie. Or, fer, cuivre, étain et plomb sont les minerais les plus couramment extraits. Ces métaux sont raffinés et fondus pour fabriquer différents outils. La céramique est aussi pratiquée dans la région. La bijouterie des castros a ses racines dans l'âge du bronze et va être progressivement influencée par les cultures d'Europe centrale et de la Méditerranée. Les pièces les plus caractéristiques de cette bijouterie sont les bracelets et les boucles d'oreilles. La sculpture est plus couramment pratiquée dans le sud et va s'accroître durant l'occupation romaine. Leurs armes sont principalement des épées ou des poignards.